келесі тыңдайтын әндеріңіз «Ауырады жүрегім». Орындайтын автор. Жалым ау жайраңдаған жалдан күлдер.
қалмаса арманыңа. Жүрек ән сырым
70 жасқа жетіп кепсіз зымырап, бірақ қимыл әлі жастай шымырап. Еңбегіңіз зейіп болсын ендігі, күндеріңіз мың жалмасын қырындап. Деп бүгінгі мерейтой иесі Аманбай Өтебаевқа денсаулық тілеп, халықты жаңа шығармашылық туындыларымен қуанта берсін деген ізгі ниетпен біз сіздермен қоштасамыз. Бүгінгі күндегі жол қажа, қош сау болыңыздар.